One un ffein mae rai fi weid. A falle rhywbeth neis i wneud falle ar gyfer mam neu mynd pen wythnos hyn. Falle fynd draw i gael disgled ydi, ynddo fe? Yeah. Felly, Teisen yw i gyda blas y passion fruit a'r cnau coco a'r oren trwyddi. So, blas hyfryd i'r Teisen. Felly, 250 gram o fenyn meddal iawn, dyn ni ddim yn mewn i'r peiriant fan hyn nawr, a'r un peth o'r siwgr. Fi wedi bod yn chwipio hwnna i fyny mwyn cael air, gwmwys fel byddech chi'n neud sponge arferol. A wedyn, ychwanegu ychydig o'r vanilla mewn i hwn. Nawr eto, dim rhaid i chi ddefnyddio hwn os ydych chi moyn, ond mae e'n ychwanegu at blas y Teisen. Felly, llwch chi brynu hwn mewn tiw bach nawr, a mae'r hadau gyd ynddo fe, sy'n neis iawn. A wedyn, i hwnna, yn raddol iawn nawr, mae eisiau ni ychwanegu 5 wy. Felly, bach o sŵn nawr dy'r peiriant. Eto, gadael hwn i gael ei ychwanegu'n araf mewn i'r cymysgedd, mwyn sicrhau bod e ddim yn gwahanu. Mae'r ffwrn dyn ni'n cynhesu'n barod 150 tymerau Celsius a wedyn nwy 3 hwnna bydden ni'n gweud, okay? Felly, gadewon ni hwnna i redeg am ychydig. Nawr, o'n i'n gweud am y blas passion fruit. Nawr, mae 4 o reina wedi cael ei dorri dy fi fan hyn nawr, haneri, a fi wedi scrapin yr hadau a'r sydd fan hyn, hidlo'r cyfan mwyn sicrhau bod y hadau ddim yn mynd mewn i... Ti'n eisiau'r hadau yn y fe? Dim yr hadau yn y Teisen, dim ond y sydd. So mae hwnna'n barod, achos mae hwnna'n mynd i gael ei ychwanegu'r Teisen nawr hefyd. A newn ni orffen dy'r wyau fan hyn nawr. A wedyn gallwn ni ddechrau gyda'r cynhwysion sych. Felly droiwn ni hwnna bant nawr. Na ni, gret. Right, a mae spatula yn gret wrth gwrs jyst i gael popeth at ei gilydd, a pethau falle sydd ddim sydd wedi glynu i ochrau y peiriant, ydy fe? Ond eto, allwch chi wneud y Teisen hyn heb y peiriant, ond yn amlwg, jyst newch siŵr bod y menyn a'r dymheredd y stafell da chi. Felly, so felly ni'n barod nawr ar gyfer y blawd, so blawd codi sydd yn ei fan hyn, 250 gram eto. Be sy'n neis am recite for then yw, mae'r un cynhwysion dyn ni, yr un faint o cynhwysion dyn ni. Na, ddigon rwydd i gofio wedyn, sy'n rwydd i gofio. A wedyn blas yr oren yn mynd mewn. So, fresh, neis a fresh ar gyfer amser un o'r flwyddyn y Gwanwyn, fe, t'mo? A jyst y crôn fan hyn nawr, a wedyn cymysgu hwn. Nawr, fi wastad yn gweud, os gallwch chi blygu'r blawd mewn i'r cymysgedd, dim defnyddio'r peiriant ar gyfer y darn hyn, achos gallwch chi fod bach fwy ysgafn yn dyfed, chi'n gwybod? Felly, hwnna i gyd yma mewn fan hyn nawr. A popeth ti wedi gwneud heddi, yn eitha ffresh, mae fel bod ni'n edrych ymlaen at y Gwanwyn. Mae'r clocs yn mynd ôl di sy'n lysa. Ydyn nhw? Ydyn. A ti'n gwybod, lliwiau bach fwy llachar hefyd, ydy fe, ti'n mo? Yn goleuo. Awr llai o gwsg, yfe? Awr llai o gwsg, ond bydd hi'n paran o leiach yn hirach. Bydd y dydd ymestyn? Bydd y dydd ymestyn, bydd. O, bydd hwnna'n neis. Ti'n troi hwnna nawr yn ara bach, mae dy ti spatula fanna. Mae rai pobl yn gweud bod ti'n ffili iwsa llwy fetel, neu bod rai ti iwsa llwy bren. Just ots? Os dim ots, Sian, na. Fi'n licio defnyddio spatula fo'n onest, achos ti yn cael popeth o'r ochr, mewn y cymysgedd. So, na bydd fi'n defnyddio yn gwaith, te. Ond mae llwy bren hyn ffasiwn yn iawn. Bydden ni ddim yn defnyddio llwy metal i fo'n hollol onest. Mae metal yn gret ar gyfer beth fel meringue, achos i ti moyn torri trwy'r cymysgedd yn eitha cloi fanna. Ond ar gyfer rhywbeth fel Teisen, fod e'n llwy bren neu spatula yn iawn, ti'n modd? Felly mae hwnna wedi cymysgu'n hyfryd fanna nawr, a mae tin dy fi nawr 20 cm diameter. Fi wastad yn leino'r tin wrth gwrs i amddiffyn y Teisen tra bod e'n coginio, a mae gweilod y tin yn rydd, felly mae fe'n rwyddach i ni dynnu mas mwyn i gael canlyniad bach fwy taclus a neis ar y diwedd. Felly mae hwnna i gyd nawr yn mynd mewn fanna. A wedyn... hyfryd o oren ma, dos e? Wedi. Lemon a oren, yr holl blasau yn hyfryd a ffresh yn nhw, ti'n mo? Felly, ni'n mynd i roi'r Crymbl nesa nawr, unwaith mae hwnna di wneud. Na roi hwnna lawr hwnna. A wedyn, jyst gwasgu y Teisen i'r ochrau. Ti'n cofio cnau'r bowlen pan o ti'n fach? O, pan o'n i'n fach, fi dal i wneud e nawr, Sian. Ie, right. O'r llwy bren yn dyfer. Mae gadw hwnna i ti wedyn hefyd. Right, a wedyn y Crymbl, nawr te, 30 gram o fenyn, 30 gram o flawn plaen, 30 gram o cnau coco, a wedyn 20 gram o'r siwgr caster. Rwbo'r cyfan dy gilydd.
A jyst mwyn eto cael ansawdd gwahanol ar top y disen, ynddo fe, tymod, rhywbeth bach neis gwahanol, tymod. A eto sy'n gweddu neis gyda'r blasau sydd yn ni fan hyn nawr. A so mae'r disen hyn yn mynd i fod rhyw awr nawr yn y ffwrn. Eto bydden ni'n checo bod y sgiwer yn dod mas yn glir, tymod, a wedyn unwaith mae hwnna wedi wneud, rhoi hwnna ar ben tymod y deisen fanna, a wedyn yn y ffwrn amdani, oce? Nai olchi'r dwylo'n gyflym a dangosau chi nawr y deisen sydd wedi gorffen. So coddi fan hyn ar ôl rhyw awr yn y ffwrn. A mae dyn ni hifen wedyn i fynd â hwn. So fi wedi defnyddio mascarpone fan hyn nawr, jyst i wneud rhyw hifen cyflym. A wedyn bach o sugar icing, a wedyn falle bach o'r passion fruit yn mynd mewn fan hyn nawr. Fi yn credu bod fi wedi ngofio roi'r passion fruit yn y dischen. So o'n i'n mynd i holi os oedd ti'n mynd i... Sori, fi wedi yngofio wneud hwnna. Ddim yn canolbwyntio i fi, boed, sori. Ond gallwch chi roi'r passion fruit yn yr hifen hefyd, neu bach o oren. Chi'n licio ddi? Ie? O, mae'n lyflu. Diolch yn fawr iawn i ti. Dim problem o gwbl. Diolch. Lyflu, neu